See, this 2022 Big Brother Nigeria na bad market for the organizers. Bad market. Better bad market. Before this time, na this period you dey see husband dey wife. Na this time you dey see guests, you dey see people, different different things dey happen because of Big Brother. Before this Big Brother start, everybody, especially the opposition, especially my party, PDP and the APC, they come dey pray make Big Brother come. They say this old big people wey don too much for social media. They are everywhere. They dey Twitter, they dey Instagram, they dey Facebook, they dey TikTok, they dey everywhere. They dey ground. They go dey do 1 million march. They go dey inside market. They go dey inside church. PDP and APC come dey pray make Big Brother come. They come dey say, "Don't worry, they are youth. They are useless. They be students wey be say they dey house because of ASUU strike. Once Big Brother come now, then they will be distracted. They no fit campaign again." Me, I'm not telling you people now say na Big Brother organizers dey cry now. People no dey watch o. People, they just dey go there, they go dey spy. Wetin happen to Odenemi? Wetin happen to this one? People, Big Brother organizers, they dey hear am hot o. Obidient no let Obi family, Obidient family no let Big Brother trend o. For the first time, they no trend o. They no trend. They dey get am hot because Obi supporters, Obi is moving, and all the supporters online, they need to report all Obi activities. And Obi wey be Igbo man wey get sense, Obi come make sure say this Big Brother season, e busy well well. Obi, na you scatter Big Brother business this year. They no go even see money wey dem take build this house. Na you. Obi, na you. Obi come busy. Anywhere Obi go, Obi, Obi that, Obi that. When people don do Obi that finish, they come go tune into Big Brother Nigeria to see wetin dey happen. I am saying it now. Say na Obi supporters now dey distract Big Brother. No be Big Brother now dey distract Obi supporters. At the beginning of this whole struggle, I tell my party PDP, I say this fight no go easy o. The youths dey carry Obi o. Na people wey be say EndSARS, wey be do EndSARS wey no work. They be wan change this country during that EndSARS protest. They no fit, they go pursue them for Lekki toll gate, wey they dey call Lekki massacre. Na all of them now come gather round Obi o. E no go easy o. Make we sit down, make we find one do of this Obi matter. They say make I go sit down. PDP leader say make I go sit down. I know say we wey be influencers, anytime we dey advise all these politicians, they say na money we dey find. Now, are we asking for money now? Are we still asking them for money now? The answer is no. They say make I go sit down. Obi no get structure. Big Brother is coming. Big Brother will distract them. Then Atiku will strike. Tinubu will strike. Nobody go hear Obi again. Now, the same leaders now wey talk say social media, we no need am. Now, Dino now dey shout up and down. Dino now dey cry say social media now never catch fire because of Atiku. So I want to say kudos to Nigeria youth. Una prove una sef say this time una know wetin we dey find. And some of una, by the grace of God, na small thing remain, we go align with una. And the truth I just dey tell una. Because from the way things dey go now, nobody go tell me make I no align with Peter Obi. Nobody go tell me that one. Youth, una really make me proud. And make una share this video, make everybody, both Labour leaders, PDP, APC, make everybody see am. Obi movement don scatter Big Brother business. Youth don prove to the old political class say they cannot be distracted. Say the time to change Nigeria is now. And if you are a youth, I want to see your comment. I hear you. I want to see your love. I want to see your like. I want to see your shares. Make everybody see am say for the first time, one movement for Nigeria don distract Big Brother. And if we youth, if we fit really sustain this tempo, the way the youth dey do am now, in fact, a month before election, you see PDP go finish, APC go finish, all of them go collapse for Obi. And on that very day, soldier no go need to come dey beat anybody again. INEC no go come need to dey do wuruwuru again. Police sef go come settle down do their job. Civil society, everybody now go come there because e go too clear. So I want to encourage Nigeria youth, sustain this tempo, sustain it. If una fit fit overcome the temptation, the fun wey dey Big Brother to still dey support Obi, I be say una really know wetin una dey find. Share this video. Obi movement is real. And I just pray that my party PDP will fit still wake up. But Obi movement now don be like moving train. The train fit crush anybody. So make you no pull hand. Make una no pull hand. Obi don go. If na wetin Obi do for NBA conference, do for all the churches, very soon na mosque Obi go enter. Na when una begin dey see Aboki dey shout, "Obi, Obi dirty, Obi dirty, Obi dirty." And then una go know say this movement is real. Share this video. Thank you very much. Enjoy the rest of your day. Bye.